Witajcie, z tej strony Piłkarski Kolekcjoner i dzisiaj Wam pokażę edycję 2014-15 FIFA UEFA Champions League. Pierwsza stronka mamy z farbami komplet, na drugiej też komplet, na trzeciej też komplet farbów mam. Ajax w komplecie, Anderlechtu brakuje mi 2 kart, Arsenalu 1 karty, Atletico Madrid 1 karty, Barcelona w komplecie, Basel 2 kart, Bayer Leverkusen w komplecie, Bayern Monachium 1 karty brakuje, Benfica 1 karty brakuje, Borussia Dortmund 1 karty brakuje, Chelsea w komplecie, CSKA Moskwa 1 karty brakuje, Galatasaray 2 kart brakuje, Juventus w komplecie, Malmo w komplecie, Liverpool komplet, Manchester City komplet, Monaco 2 kart brakuje, Olympiakos 3, Paris Saint-Germain komplet, Real Madrid 1, Roma komplet, Schalke 3, Shakhtar Donetsk komplet, Sporting Portugal 2. I teraz zaczynają się karty specjalne. Kejpieru. Fans faworyty. Defensive Rock. Game Changery. Eksperty. International Starów mam komplet. Inventivenessów mam komplet. Double Trouble mam 2 brakuje. Radecimy komplet. 3 limitki i 1 limitka pa.